Геннадий Волков паллӑ вӗрентекен, ӑсчах, ҫыравҫӑ, куҫаруҫӑ, педагогика наукисен докторӗ, профессор. Вӑл чӑваш халӑх педагогикине никӗслекенӗ. Кӑҫал Геннадий Никандрович ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитет. Ӑна халалласа Шупашкарта «Волков вулавӗсем» ятпа наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Чӑваш Ен тӗп хулине Раҫҫей тата ют ҫӗршыв хӑнисем килсе ҫитрӗҫ. Геннадий Волков Иван Яковлевӑн халӑха вӗрентес ӗҫне малалла тӑсаканӗ кӑна мар, вӗрентӗве чӑваш халӑх пӗлӗвӗ, йӑли-йӗрки, ӗмӗрсем урлӑ килекен еткерӗ ҫине никӗсленӗ те. Геннадий Никандровичӑн 1966 тата 1997 ҫулсенче Чӑваш этнопедагогики ятлӑ ӗҫӗсем уйрӑм кӗнекен тухнӑ. Унсӑр пуҫне 500 ытла наука тӗпчевӗ кун ҫути курнӑ. Халӗ вӗрентекенӗмӗрӗн ӗҫӗсене Раҫҫейри педагогсем кӑна мар, ҫӗршыв тулашӗнчи педагог-ӑсчахсем те аван пӗлеҫҫӗ. Вӑл сӗннӗ меслетсемпе тата мелсемпе усӑ кураҫҫӗ. Этнопедагогика вӑл педагогикин отраслӗ пулнӑ май пирӗн пурнӑҫра ҫав тери ҫав тери лайӑх вырӑн йышӑнчӗ вӑл. Вӑл халь студентсене вӗрентнӗ чухне те вӑл программӑна кӗртнӗ. Ӑна валли Волков специально учебник ҫырнӑ. Вӑл кӗнекепе пирӗн республикӑра кӑна мар, Чӑваш Россия Федерацине тӗшлӗҫ. Волкова эп пит лайӑх пӗлеп, вӑл мана вӗрентнӗ. Вӑл пачах урӑхла ҫын вӑл. Ӑслӑ, ӑслӑх енчен илсессӗн вӑл ҫав тери пуян калаҫма юрататчӗ, пулӑшатчӗ яланах вӑл. Вӑл нихҫан та хӑйне пысӑка хурса калаҫман. Наукӑпа практика конференцийӗ ҫӗршыври студентсемпе педагогсене пӗр чӑмӑра пухрӗ. Волков вулавӗсем Чӑваш Енре 3 кун пырӗҫ. Тӗрлӗ халӑхсен педагогика культурипе ҫыхӑннӑ ҫавра сӗтелсем, уҫӑ калаҫусем, ларусем ирттерме палӑртса хунӑ. Этнопедагогика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсем паян республика Пуҫлӑхӗ аллинчен тивӗҫлӗ наградӑсем илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов.